Djadumingu di awe nos a plani'é den grupo pa asina nos por sali, anto duna back na komunidat i tambe na Aruba en general pa purba kuida mas ku nos por, pasobra esaki ta nos kas, nos baranka, tur loke nos mester stima. Dus nos a sali ku e propósito awe pa asina yuda mantené loke ta di nos i kuida e parti turístiko unda ku hendenan ku ta bin bishitá tur dia ta pasa i wak tours, nos hendenan tambe en general. Dus nos a bin i duna bèk. En total nos ta te ku awor aki 17, tin algun ku ta yegando, nos tin un grupo ku ta aki banda at the moment na Grapefield i tambe nos tin un tiki mas pa bou. Dus we're doing. Mi ke gradisí, mi ta kere tur mi koleganan i tambe tur otro voluntarionan ku tambe a disidí di bin i yuda nos awe mainta pa asina nos por a yuda hasi limpi i pa tur hende a lanta trempan pa nos stay.